Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv rov qab mus hauj lwm na, kuv muaj zab tso na ces peb taum tej xwb peb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Niaj hnub mus hauj lwm los peb nyob pem toj siab ces lam kib zaub li no xwb na, lam noj li no na. Ntawm no yog txiv khawb na, yog txiv khawb tab xyoo no ces nws kuj txi txiv zoo li txhua niaj txhua xyoo thiab. Cov no ob peb hnub xwb mas qab kawg li na. Tub tsis muaj pes tsawg no ces txi dua tub loj li no li thiab na. Txhob txi ntev ces yeej yuav tau noj li thiab ntag. Nyob zoo tshaj kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, leej twg pum no ces tsuas lus koom ntsoov peb sawv daws noj mov kis na. Ob tug los mos kuv yav, kuv yav dlaj yeej mob mob. Los tas ntawd ob tug kam ntug thiab. Cov txais cov tab sis kuv cov los npawg. Ua tej ko mus theej zoo li mus ib kiv. Yus twb tsuas 400 xwb. 200 xwb yog. Nej tau me nyuam, peb ua ib co no, txiv ntxawm tuaj tom los txiv ntxawm soj, txiv ntxawm nyas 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 rau tawm. Txiv ntxawm soj soj txiv ntxawm, npaj txav cov ntawd xwb. Qab yog, ua ntawd.